Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 26 nyi, shinˉ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 32 te leh 34 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ tawˆ k'ai chehˇ htaˇ, neˇ geh ve chaw k'aˍ teˇ g'aˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ geh shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw k'aˍ oˇ ve tawˇ yaw la ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ anˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo chi hk'e ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Neˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, neˇ geh leh k'aˍ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ leh tawˇ k'awꞈ yaw tcuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve hkaˆ ve teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ gaˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ca laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo, awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ geh k'ai leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ geh teˇ geh mui caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le venˇbaˆ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ awˬ chawˇ te ve law, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve law tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 14, 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ ce ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ ce ve, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ hk'a maˇ te ve te yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, 32 leh 34 awˬ hk'aw lo, neˇ geh leh k'aˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ yaw la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh chaw teˇ hpaˍ anˇ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, neˇ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ maˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve gu na-e piˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le g'aꞈ hkaˆ leh venˇbaˆ g'aꞈ ca leh hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ loꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le, paˍ leˍ teˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ cawˬ ve tehꞈ yonˍ leh, neˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ tehꞈ yonˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai le k'o, neˇ geh ve chaw lehˬ, naˬ ve, k'aˍ ve, g'uˇ ve, chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ hui yonˍ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ, chaw awˬ moˍ lonˉ chi awˬ teˇ pawˆ k'aˍ leh neˇ geh ve chaw chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ veu laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi ve htaꞈ gu na-e piˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw chaw chi hpaˇ chi neˇ tawˆ-e leh tawˇ k'awꞈ yaw la ve, oˇ chi hk'e ve maˇ hpehꞈ jaw k'oˆ leh anˇ jaˇ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ neˇ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˇlaˆ htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve ne, G'uiˬsha te ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ moˍ g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn teˇ moˍ chaw moˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gu na-e ve nyi leh, heuˆ chehˇ ve awˬ lawn anˇ jaˇ anˇ jaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo chi hk'e ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve hk'e le. Hpaˍriˍsehˇ hui liꞈ hpu shiˍ paˍ hui teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh venˇbaˆ teˇ g'aꞈ ca, venˇbaˆ teˇ g'aꞈ k'ehˉ leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ-a kaꞈ chi awˬ neˇ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve tehꞈ, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ hk'aw chehˇ-a le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ-a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a laˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ loˍ ve chaw awˬ pon k'o, a ciˉ anˇ tuˬ hpehꞈ leh, loˍ maˇ jaˇ ve chaw awˬ pon k'o, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ lehˬ, chaw yaˇ hk'aˬ ma loˍ ve le k'oˆ ve hk'oˆ tiˉ cawˬ ve law. A ciˉ cehˇ naˬ ve chaw awˬ pon k'o, a ciˉ cehˇ anˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ gu maiˉ g'a ve chaw maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ hpawˇ loˍ kuiˬ aꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ chi hk'a biˇ biˇ chaw yaˇ geh gaˬ ve yoˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ k'oˆ ve yaw ve, venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te. Yawˇ te cawˇ ve chaw yaˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ te ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, shu hk'aˬ ma venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon tawˇ maˇ yaw haˆ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ paˉ lo maˇ huˉ haˆ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ yaw haˆ. Hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo nawˬ maˇ huˉ haˆ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo maˇ chehˇ tuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui huˉ yeˬ ve htaꞈ pa taw, maˍ tuˉ raˆ tiˉ hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Maˍ tuˉ raˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, cawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cawˇ ve yonˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ awˬ hk'aw maˇ jaˇ peuˬ, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ tawˆ la peuˬ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ maˍ chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ laˇ, maˇ hawˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ ve k'o, shu maˇ te kaꞈ nawˬ Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ. Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ k'o, nawˬ shu maˇ g'aꞈ laˬ kaꞈ shu heuˆ kuiˬ nawˬ taˇ k'ai. Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ ve hk'aw hteˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ kaꞈ, yawˇ te tuˬ cawˬ ve shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ nyi maˇ feuˍ shinˉ nyi kaꞈ, yawˇ gu na-e piˇ leh te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ co duˬ co-e kaꞈ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ hpaˍ chi neˇ geh leh k'aˍ ve tawˇ yawˇ maˇ g'a ve chaw chi teˇ g'aˇ yuˇ mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a dehꞈ mawˬ ve, yuˇ shiˍ veu laˇ ve, yuˬ veu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ leh tawˇ yaw la ve mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve aꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ ve mawˬ aꞈ kaꞈ chi neˇ aꞈ cuˇ leh neˇ aꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, neˇ jawˇmawˇ Beˍzaˍbuˇlaˆ htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ haˆ ve law. Chi ve htaꞈ co ha mehˆ cuˉ a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Co ha mehˆ shiˍ maˇ hpaw a ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 20 te leh 30 awˬ hk'aw lo nyi k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, k'oˆ ve chi bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ, yawˇ yehˬ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ laˬ ve pa taw, yawˇ hui awˬ kaꞈ caˇ maˇ taˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ g'uˇ peuˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ leh yawˇ htaꞈ ca hpeh k'ai ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ la ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ Beˍsaˍbuˇraˆ geh geh taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ yawˇ hui htaꞈ kuˬ leh, tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Saˍtanˍ lehˬ Saˍtanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ k'oˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve k'o, mvuhˇmiˬ oˇ ve yeˬ maˇ hpehꞈ. Yehˬ teˇ yehˬ htawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve k'o, yehˬ oˇ ve yeˬ maˇ hpehꞈ. Saˍtanˍ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh hpaˆ daꞈ ve k'o, yawˇ htawˇ yeˬ maˇ hpehꞈ. Yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ maˇ hpeh tiˍ taˍ ve k'o, a shu htawˇ yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hiˉ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ hpeh tiˍ taˍ peuˬ htaˇ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo loꞈ e leh mawˇ jeˬ htaꞈ hiˉ yuˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, maˇ hpehˇ piˇ taˍ. Yawˇ co co taiˍ taiˍ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ neˇ chaꞈ chiˆ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehꞈ pa taw, venˇbaˆ chi hpehˇ piˇ maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ yaꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve htaꞈ hk'a biˇ yonˍ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve cawˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ peuˬ, venˇbaˆ chi teˇ ceuˬ hpehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Chi pa taw, chi hk'e le ve venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ shu hk'aˬ ma hpfuhˆ leh, yawˇ htaꞈ shu venˇbaˆ hk'aˬ ma ca leh, yawˇ htaꞈ shu hk'aˬ ma hkaˆ leh, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma taˍ ve, nawˬ te ve ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ g'a shu maˇ dawˇ cawˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ tuˬ nawˬ te tuˬ kaꞈ taˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ tuˬ nyi ma cawˇ tuˬ kaꞈ nawˬ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to nehˆ te maˇ g'a. Miˬguiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, shu nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Shu nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Nawˬ te ve cawˇ taˍ ve k'o, shu k'oˆ hkawˇ htaꞈ nawˬ a yeˇ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aˇ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ ca te biˇ leh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh te chehˇ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ daꞈ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, ha pa tawˍ k'o, ha pa ba k'o, hpuiˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ la k'o, nawˬ te ve htaꞈ nyi leh shu lehˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ taˇ taˍ le. Ha pa tawˍ k'o hpuiˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ve htaꞈ a yeˇ taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ shiˍ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, neˇ geh leh k'aˍ ve chaw htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw tcuh la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve chiˇ mvuh ve chaw teˇ moˍ geh ngaˬ hui chehˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ leh venˇbaˆ taˍ ve chaw ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi juˬ ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ ve awˬ moˍ bon lawˬ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ ve htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui paˇ neˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ g'a te tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tcuh laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ jaˇ tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve,